Ndi nthawi ya nkhani mwachidule kuno ku MBC ndipo muli ndine Aida Chiwaya. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha nduna zomwe wazisankha kuti zigwire ntchito molimbika pobweretsa mayankho pa mavuto omwe anthu mdziko muno akukumana nawo. Dr. Chakwera wayankhula izi ku Camus Palace mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wolumbiritsa nduna zatsopano. President yu wati ndunazo zili ndi ntchito yayikulu yochepetsa ululu wa Amalawi ndi kuwapatsa chiyembekezo choti Malawi akhala wosinthika mowakomera. Iye anati maboma ambuyomu anasakaza zinthu zambiri kuphatikizapo nkhani zachuma zomwe zinaphinja anthu. Mulandu okhudza katangale omwe mkulu wakale wa banki ya Reserve mdziko muno Adalitso Kabambe komanso yemwe anali wachiwiri wawo a Henry Mathanga akuyankha wayamba lero mu mzinda wa Lilongwe. Akabambe akuyankha milandu yosakaza ndalama za boma komanso kuzembetsa ndalama zokwana 8.3 billion kwacha komanso 4.3 billion kwacha zomwe adalipira banki ya FDH motsatsata malamulo. Ndipo Amathanga akuwaganizira kuti anatengapo gawo pakugulitsa kwa banki ya Malawi Savings motsatsata ndondomeko. Bwalo la milandu la magistrate mu mzinda wa Blantyre latulutsa pa belo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumwera chakumvuma kwa mzinda wa Blantyre Asamiya Sulemani omwe anawamanga dzulo pa mlandu ofuna kuyipitsa mbiri ya anthu ena. Popereka chigamulo chake, Senior Resident Magistrate Andrew Manga walamula Asamiya Sulemani kuti apereke ndalama zachikole zokwana 500,000 kwacha, chikole china monga katundu yemwe mtengo wake ndi 2 million kwacha, kupereka zitupa zawo zoyendera komanso azikaonekera kulikulu la polisi ku chigawo chakumwera kumadzulo kamodzi pa mwezi. Malingana ndi chikalata cha mlandu omwe a Sulemani awatsegulira, akuwaganizira kuti pakati pa mwezi wa Disemba chaka chatha ndi Januwale chaka chino phunguyu analemba pa tsamba lake la mchezo la pa internet zinthu zoyipitsa mbiri ya nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda, Baba Malondera ndi nduna ya zamigodi a Kenneth Zikhale Ng'oma. Amalawi awalangiza kuti atsatire njira za ukhondo ndi cholinga chakuti achepetse kufala kwa matenda a kolera omwe agwira kale anthu oposa 200 pakadali pano. Mkulu wa bungwe la Health and Rights Education Program Amaziko Matemba amayankhula izi kutsatira kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe akugwidwa ndi matendawa. Amatemba apempha anthu mdziko muno kuti alandire katemera wa matendawa komanso mankhwala othira m'madzi a chlorine kuti adziteteze ku matendawa. Nkhani mwachidule ndi zomwezi, munali ndine Aida Chiwaya. Masana abwino.